Tuan Mufti tidak dipengaruhi oleh DAP, tapi dipengaruhi oleh kajian dalil dan nas. Dipengaruhi oleh dalil-dalil yang bercakap tentang akhlak adab ketika bermasyarakat. Sebab itu Tuan Mufti Pulau Pinang sebutkan itu pun bukan fatwa, itu nasihat supaya masjid jaga itu dan jangan buat bising. Sebab pendapat Dr. Daniel tentang pembesar suara digunakan selain azan, dan Mufti Pulau Pinang dipertikai dan juga maki hamun Mufti kononnya pengikut DAP. Yang maki hamun Mufti itu mereka pembuat dosa besar. InsyaAllah jika mereka tak bertobat, minta maaf, pahala mereka akan diambil oleh Tuan Mufti kita, InsyaAllah. Sehingga yang maki hamun itu, walaupun kamu rajin semayang, kamu pak lebay, janggut kamu lebat, pakai serban jubah, akhirnya dikhawatiri pahala kamu pergi pada orang yang kamu kutuk itu, dan kamu akhirnya masuk neraka sebab kamu muflis akhirat. Dikhawatiri berlaku pada kita seperti itu sebab kita mudah maki hamun orang, sekaligus pahala kita buat pahala ni untuk bagi pada orang. Itu maksudnya. Kita mudah maki hamun orang, maksudnya kita ni makhluk yang buat pahala untuk diberi kepada orang dan akhirnya kita masuk neraka. Itukah yang kita pilih untuk hidup yang sementara ini? Apa yang Mufti Pinang sebutkan, yang syiarnya ialah bila masuk waktu azan, tak ada kaitan dengan DAP. Tak ada kaitan dengan DAP, wahai manusia. Dan itu syiar. Dan selebihnya itu ceramah agama jangan dihingar-bingarkan melalui PA system. Sini Penang ialah iqamah dan azan. Azan, iqamah, guna pembesar suara. Yang lain bacaan imam tak perlu. Sebab dari segi syariat kita jangan mengganggu masyarakat. Sehingga akhirnya masyarakat apatah lagi yang non-Muslim terganggu dan memandang rendah pada agama Islam. Tapi azan, iqamat itu syiar. Ya, di Malaysia termasuk di Pulau Pinang, tak ada masjid, surau yang tidak menggunakan pembesar suara untuk azan dan iqamah. Tuan Mufti tidak dipengaruhi oleh DAP, tapi dipengaruhi oleh kajian dalil dan nas. Dipengaruhi oleh dalil-dalil yang bercakap tentang akhlak adab ketika bermasyarakat. Sebab itu Tuan Mufti Pulau Pinang sebutkan itu pun bukan fatwa, itu nasihat supaya masjid jaga itu dan jangan buat bising sebab boleh mengganggu masyarakat. Orang Islam pun terganggu. Saya pernah pergi di satu tempat di Pantai Timur. Saya pernah pergi satu ketika berceramah di Pantai Timur, tak sebut negeri mana. Tiba-tiba ada satu golongan datang komplain kat saya, Dr. Daniel, saya tak sukalah tempat ini. Sebab apa? Ceramah dia pakai pembesar suara dan di rumah saya bapa saya sakit tenat. Dia dengar bising-bising tu dia lagi penat. Mereka orang Islam yang baik-baik pun merungut bila kita guna pembesar suara dalam keadaan yang tidak diperlukan pembesar suara digunakan untuk masyarakat mendengarnya. Sebab masyarakat tak dengar suara, tak dengar butir-butir kalimat yang kita sebutkan itu di masjid, di surau. Yang dia dengar bising. Apa butir sebutan dia bukan tahu. Apa yang dia dengar? Bising. Dia bukan fokus pada apa yang kita sebut di masjid. Tapi orang dalam masjid ya, pasang pembesar suara dalaman. Mereka nak fokus. Azan, iqamah, sila kuatkan. Mufti tak dipengaruhi langsung oleh DAP sedikit pun. Maka yang kutuk Mufti, awas anda. Dikhawatiri anda antara calon. Dikhawatiri kalau anda tak bertobat, anda boleh jadi calon muflis akhirat. Pahala anda untuk orang lain. InsyaAllah. Ya, kita baca ayat Quran, sabda Nabi, walaupun kita baca benda baik, tapi
Hatta berdoa. Ridwan, hatta berdoa. Apa yang kita belajar dalam surah Al-A'raf? Baca dengan khifatan. Berdoa pun jangan kuatkan suara. Padahal benda baik. Sehingga para ulama mengatakan, kalau kita baca Quran seorang-seorang pun jangan tinggikan suara hingga mengganggu orang lain. Jadi kita buat ibadah tujuannya baik, tapi jangan mengganggu orang lain. Satu ajaran dalam beragama. Bagus Ridwan peringatkan yang telah kita bicarakan sebelum ini. Begitu jauh pandangan Islam dalam bab bermasyarakat. Tapi ada benda yang kita gunakan sebagai syiar berterusan. Ini yang orang jahil tidak faham, dan dia merasakan yang dia tidak faham itu sebenarnya yang betul, padahal dia tidak faham, dan yang dia tidak faham itulah yang tidak betulnya. Jadi insya-Allah Mufti tak perlu layan manusia seperti ini.